السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خير الخلق أجمعين، وشفيع المذنبين، وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه وتابعيه وتابع التابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، para hadir, hadirin, hadirat, coma panèka bânnya'an hadirat, karena pajhât dalam rangka hari ulang tahun atau harlah sholawat nariyah. Para ajunan hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ na'zimaghi, langkong-langkong sadhâjâ para seppo sè nyeppowè, baik nyai, tuan rumah sebagai sohibatil bait neng è ka'ènto tempat sakeluarga, Kè Subhan sakeluarga bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ guru-guru ngajhi, para ustadzah, sadhâjâ komponen dari Nahdlatul Ulama, Muslimat, Fatayat, bân sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Otamaèpon sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para nyaè. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ tidak mampu menyebut nama satu persatu, tidak hafal nama satu persatu. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ menghormati, bhâdhân kaulâ na'zimaghi. Alhamdulillah wa syukrulillah, ta' bhusen-bhusen, tidak henti-henti kaulâ bân panjhennengngan asokkor asakalangkong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sampè' ka detik saat samangkèn kita èpakenceng ngajhi, èpakenceng asholawat, èpakenceng diberi kemauan hadir ka majelis taklim, èpakenceng apol-kompol neng è kompolan sè bhâghus, èpakenceng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala abâ' menebarkan kebaikan, èpakenceng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala napa polè saat samangkèn kita sadhâjâ, kaulâ bân panjhennengngan, bâ'-ngambâ' bulân Ramadan, nampanana bulân sè soccè, bulân sè penno kalabân kasih sayangnga Allah, bulân sè penno kalabân pangaporana Allah, bulân sè penno kalabân dhu'uman-dhu'uman sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât kaulâ bân panjhennengngan èparèngè bulân Ramadan, panèka abâ' asokkor asakalangkong ka Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan nampanè kalabân bhâghus. Amin, Allahumma amin. Mèlana segghut kaulâ bân panjhennengngan mèreng du'a, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Para ru-ghuru jhughân ngajhâri ka kaulâ bân panjhennengngan adu'a, "Allahumma sallimna li Ramadan, wa sallim li Ramadan, wa nusallimhu mutaqabbila." Panèka lamon èartè'è ca' Madhurâ, "Allahumma barik lana, ya Allah, barik lana, tambâi kabhâghusân, barokah." Karna sè èkoca' barokah panèka bânnè ghun coma atambâ pan-ponapan, tapè atambâ kabhâghusân. Al-barakatu hiya ziyadatul khair, wal khairu khairun ilahiyun. Barokah ka'ènto artèna atambâ kabhâghusân. Sè kabhâghusân khairun ilahiyun, kabhâghusân bhâghus menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâghus menurut aghâma Islam, bhâghus menurut lalampa-lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana para bângaseppo kaulâ bân panjhennengngan nampanè bulân Ramadan ka'ènto nyo'on tambâna kabhâghusân èkanthang dhâri bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb ampon mabânnya' asapora ka Allah. Mabânnya' maso' bulân Sya'ban, bulân Rebbâ, panèka bânnya' asadhâka, ghânjhârânna jhughân ta' kaloppaè èatorraghi dâ' ka bângaseppo. Bâdâ naon, bâdâ haul, panèka èlaksana'aghi neng è bulân Sya'ban. Ponapa? Dâlem rangka èngghi panèka. Ènca'na sè ghellâ', "Barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Moghâ-moghâ ètambâ'âna kabhâghusân è dâlem bulân Rejjeb bân bulân Rebbâ. "Wa ballighna Ramadan," moghâ-moghâ èongghâ'âghi. Artèna ballighna panèka dâpa', artèna ongghâ. Dâpa' nèka notot ka bulân Ramadan, bânnè ghun coma neng è bulân Ramadan nèka ta' matè. Artèna neng è bulân Ramadan bâ'-abâ'ân ghi' odi', bânnè ghun coma nga' panèka artèna. Tapè neng è bulân Ramadan bulur atau dâpa' nandhuk, artèna neng è bulân Ramadan alako bhâghus, adarus, maos Al-Qur'an, apowasa, atarawih, asadhâka, amal-amal bhâghus neng è dâlem bulân Ramadan, nèka nyamana sè èlaksana'aghi sè èkoca' "Wa ballighna Ramadan." Du'a, "Allahumma sallimna li Ramadan." Ya Allah, abdhina pasalamet. Mon bhâsa dhâk-bâddhâghâ, pasalamet, pasejahtera abdhina kaangghuy narèma bulân Ramadan. Artèna salamet dâ' remma? Lamon Allah makon neng è bulân Ramadan ka'ènto apowasa, kaulâ bân panjhennengngan kowat alaksana'aghi apowasa. Nèka nyamana sallimna li Ramadan. Lamon Allah dhâri bân ècontowaghi bân Kanjeng Nabi atarawih. Atarawih Kanjeng Nabi panèka cem-macem riwayaddhâ. Bâdâ sè nyebbhuttaghi Kanjeng Nabi atarawih sareng para sahabat neng è lowar, neng è masjid, panèka bellung salam. Bellung atau empa' salam, bâdâ jhughân sè bellung salam, empa' salam, padâ bâdâ riwayaddhâ. Coma bâdâ jhughân riwayat hadis Kanjeng Nabi samponna dâpa' ka dâlem dâlem, ka dâlem roma, è dâlem dâlemma Kanjeng Nabi panèka tarawih polè, nambâi polè. Bâdâ ulama sè adhâbu, "Oh, jârèya qiyamu Ramadan." Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhar." Sapa orèng sè ibadah manjheng, artèna panèka ibadah mensingsingkan lengan baju kaangghuy nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhi'-ngodhi'i bulân Ramadan kalabân mabânnya' amalul hasanah, mabânnya' amal bhâghus. Imanan, karna mangkat dâri iman dâ' ka Allah, parcajâ dâ' ka Allah. Wahtisaban, bân mangkat dâri kasadaran ngarep semata-mata dâri Allah. Ghufira lahu ma taqaddam, sè èjhânjhiyaghi bân Allah, dhusana èsapora, baik dhusa sè kaadâ', dhusa kakabbhi èsapora. Moghâ-moghâ kita èrajhekkèna sadhâjâ dhusa-dhusa kita, kènè', rajâ, maksiat, sadhâjâ maksiat kènè', maksiat rajâ, tamaso' kotorra atè, ta' parcajâna abâ' ka Pangèran sadhâjâ, moghâ-moghâ èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Panèka para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lalu kaulâ bân panjhennengngan sorè samangkèn akompol mangkat dâri compo' masing-masing dâlem rangka panèka harlah sè èpabâdâ setiap taon. Karna kaulâ bân panjhennengngan ampon sataon bhenteng alaksana'aghi asholawat areng-sareng. Maka panèka kennèng koca' napa nyamana èngghi bânnè penutupan atau istilahna tawakkufan. Karna kegiatan neng è bulân Ramadan panèka, tan-tarètan, neng è bulân Ramadan nèka jelas aobâ bâkto. Misalla sholawat nariyah rutin èmaos sabâ'dâna maghrib, atau rutin èmaos bâ'dâ maghrib, napa bâ'dâ dhuhur, bâ'dâ asar, atau bâ'dâ isya. Dhing dâpa' ka bulân Ramadan, panèka pas sulit dilaksanakan. Atau èkennèng koca' tadâ'. Nah, nèka. Padahal sebenarnya neng è bulân Ramadan nèka bâjâna abâ' ngongghâ'aghi. Misalla, mon neng è lowar bulân Ramadan maos sholawat panèka samènggu sakalèyan, maso' bulân Ramadan ngongghâ'aghi kodhuna sabbhân arè. Èngghi napa bhunten? Maso' bulân Ramadan, biyasana è lowar bulân Ramadan maos sholawat 100 atau bâdâ'ân polana ca-kanca panèka neng è compo' 4444 ka'dinto èkadhibi'i, ècel-kocel, èkredit, ècel-kocel, kadhâng hatam 3 arè, bâdâ sè hatam 4 arè, bâdâ sè hatam samènggu, bâdâ sè hatam èkadhibi'i panèka satengnga bulân, 15 arè. Bahkan bâdâ hatam 30 arè panèka bhuru hatam, sabulân sakalèyan. Ta' ponapa, nyamana jhâr-ajhâr. Èngghi? Jhâr-ngajhârraghi, èngghi mon sè pon anteng, sè pon jhekjhek. Panèka bahkan bisa hatam saarè 4444, hatam bhân arè 4444. Moghâ-moghâ èparèngaghi jhughân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Ta' nèng abâ' ngoca', "Huh, dâ' remma ma' bisa?" Bisa mon èrajhekkè'aghi. Mon èrajhekkè'è bisa, karna bâkto panèka Allah sè ngator. Panèka ca'èpon lambâ' bâdâ dongèng, bâdâ carèta. Kaulâ andi' tarètan mondhuk è Yaman, neng è Hadramut. Tarètan kaulâ panèka, Kè Tamim panèka acarèta. Lambâ' ka'dinto ca'èpon neng è Yaman ka'dinto bâdâ orèng binè'. Nyamana Hubaba Sulaimah. Asmana Hubaba Sulaimah. Hubabah Sulaimah. Nèka èkacarèta, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ollèya aliran barokana. Ghiliyân barokana. Hubabah Sulaimah panèka ca'èpon terkenal neng è Tarim. Saarè samalem panèka, mon maos sorat Ikhlas panèka 100.000. Ènte' ghâllu. Carètana ghi' ta' marè. Jhâ' ndhâr-adhu kaadâ'. 100.000. 100 bigghi' mon 10, 1000. 1000 mon 10 bigghi', 10. 10.000 mon 10 bigghi', buru dâpa' ka 100. Mon kaulâ bân panjhennengngan maos, nèka can akal ghâllu. Rasional ghâllu, ghâllu. Mon kaulâ bân panjhennengngan maos sorat Ikhlas 100, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Angghep 5 detik. Berarti mon samennit palèng enten aèssè pètto' otabâ bâllu'. Èngghi? Mon 60 mennit berarti sajhâm. Èngghi, bhender èngghi? Mon 60 mennit berarti 800. Èngghi? Torè sambi koreksi. Kaulâ lambâ' matematika ta' lulus, bân. Sal-sal sè cabo' matematika nilaiya mestè mèra lambâ' ghi' asakola panèka. La dhing dâpa' ka 100.000 nèka, bitongan-bitongan standar, enca'an rasional, panèka kodhu 2 arè 2 malem. 2 arè 2. Hubabah Sulaimah Hadramot panèka mangka ta' dâpa' sarè sama, ghi' sempat nyassa, sempat atana' ka rakana, sempat aladhin neng è kalowargana, ghi' sempat napa nyamana, aladhin pottra-pottra sè kana', karna pottrana panèka bellâsân, jâ, pon. Adhu polè. Pottrana panèka bellâsân sadhâjâ èladhini, rakana èladhini, tapè sorat Ikhlas 100.000 bân arè ta' èdhinggâl. Nèka terkenal, jâ, pon, neng è Yaman. Carèta panèka terkenal pada waktu itu. Èngghi samangkèn Hubabah panèka ampon adhinggâl omor. Tapè kaulâ bân panjhennengngan, moghâ-moghâ ollèya barokana. Amin, Allahumma amin. Èkacarèta, palebur acarèta auliya, palebur acarèta solihin, solihat, palebur karna ca'èpon, "Inda dzikris solihin tatanazzalur rahmah. Wa innama tamamun ni'mah al mautu alal Islam." Dhâbuna ru-ghuru panèka. Inda dzikris solihin, è tempona èkacarèta, èsebbhut, èkacarèta orèng-orèng soleh sè ghi' odi' otabâ sè ampon adhinggâl omor. Wuh, napa polè Madhurâ panèka? Tompo'na auliya. Èngghi? Kaulâ bân panjhennengngan orèng Madhurâ, mon pas ta' ollè barokana auliya, bagaikan ayam mati kelaparan di atas lumbung. Jhâ' rèng auliya neng è Madhurâ panèka bânnya' pas ta' ollè barokana, kan bagaikan ayam mati kelaparan di atas lumbung. Mèlana, nèka du'aaghi, kita du'a bersama-sama, moghâ-moghâ barokana auliya, wali-walina Allah, lakè' binè', barokana solihin, solihat, lakè' binè', moghâ-moghâ mengalir dâ' ka kita sampè' ka na' poto sadhâjâ. Amin. Allahumma. Hubabah Sulaimah panèka ca'èpon terkenal bisa sorat Ikhlas dâlem saarè samalem 100.000. Akhèrra karna nèka terkenal, terkenal, bâdâ sèttong ta' parcajâ. Karna nyoba' ca'èpon, saarè nyoba' èbâca, dhing la èbitong ta' dâpa' 100.000. Nyoba' polè kalaghuna dhing èbitong ta' dâpa' 100. Nyoba' pan-bârâmpan kalè ta' dâpa', akhèrra acabis. Acabis dhibi' ka Hubabah Sulaimah, wè. Mator. Èngghi dissa' rèng Arab, kèng bân kaulâ terjema'aghiyâ, èngghi. Panjhennengngan ngartè bhâsa Arab? Nah, mon panjhennengngan ngartè ka bhâsa Arab, kaulâ ta' bisa sè nèrowaghiyâ kèya. Dinah terjema'aghi komunikasina panèka. Yâ, bâdâ sè mator kemudian ka Hubabah Sulaimah. "Ya Hubabah, he Hubabah," Hubabah nèka jhâ' sakènga neng Indonesia nèka Ipa, Syarifah, pottrana Habib panèka. Neng è kassa' bhâsana Hubabah. "Ya Hubabah, he Hubabah, abdhina ka'ènto ngèdhing mèreng kabhâr ajunan terkenal." Mon bhâsa mangkèn viral. Viral, viral, ya, napa? Terkenal. Panjhennengngan panèka bisa maos sorat Ikhlas 100.000. Iyâ, jârèya sadhâjâ bi'aunillah. Jârèya sadhâjâ partolonganna Allah Subhanahu. Mon engko' dhibi' ta' mampu, jâ. Jârèya polana engko' ollè partolonganna Allah. Dhâbuna. Abdhina nyoba', Hubabah. Ma' ta' lem bisa, masa' ajunan dâpa' ongghu? Dâpa' engko'. Masa' bisa? Iyâ, dâpa'. Adebat rèng kaduwâ. Sè sèttong sè alakonè, sè sèttong ta' parcajâ. Dâ' iyâ bhâi la. Dâ' iyâ bhâi la. Bâ'ân sè negghu' bitonganna, bâ'ân sè negghu' tasbina, engko' sè maca'a." "Oh, èngghi, siap. Deal." Sih. Karena terro parcajâ, kadhâng nga' panèka nèka harus dibuktikan dengan, napa nyamana? Bâdâ fakta. Fakta berbicara. Sih. Akhèrra panèka sè negghu' tasbina orèng panèka. Orèng sè toman nyoba panèka negghu' tasbina. Begitu Hubaba nyassa, èngghi mungkin nyassana ta' padâ bân nyassana bâ'-abâ'ân èngghi. Nyassana orèng solehah panèka mungkin andi' wudu pagghun. Napa, napa, neng è dâpor sambi amassa' napa, aghâbây napa, makanan-makanan khas è ka'dissa', sambi maos. Nèka terro bunte'. Sambi ngemban ana', terro bunte' sè mètong panèka. Begitu dâpa' ka bâktona, tasbih panèka ètèngghu, alat hitung panèka ètèngghu, pas ongghu dâpa' ka 100.000. Lah, ternyata napa'a bhâi sesuatu yang mustahil, mon ghânèka bâdâ partolonganna Allah, tidak ada yang mustahil. Lah, mèlana kaulâ bân panjhennengngan kodhu parcajâ, mon bâdâ carèta wâlina Allah, sa'at mangkèn abhojhong neng è Nabawi, abhojhong neng Masjidil Haram, kodhu parcajâ. Karna napa? Sadhâjâ lamon èkasokanè bân Allah, tidak ada yang mungkin, tidak ada yang mustahil. Sadhâjâ mungkin-mungkin saja terjadi. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan enga' ka sè ghellâ', orèng ngamallaghi, orèng maca sholawat nariyah. Bânnya' sè èrajhekkè'è panèka. Saarè hatam 4444. Saarè hatam 4444. Nèka sadhâjâ bânnè polana ollèna usaha, tapè pajhât ollèna paparèng dâri Allah. Usaha abâ' ghun andi' ikhtiar, tapè sadhâjâ sè nantowaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan dâlem sholawat panèka ètambâ'âna kaseriusan, ètambâ'âna ongghuwân, ètambâ'âna sajâna sambhung, ètambâ'âna sajân cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât harlah sè èlaksana'aghi sore samangkèn, kita panèka sajân semangat asholawat. Amin, Allahumma. Kaulâ èmot ka dhâbuna Hadratil Walid Kè Haji Ahmad Sufyan, dhâbuna Kè Sufyan, orèng asholawat rèya bhâghussa mon bisa ngartè ka ma'nana. Dhi misalla kaulâ bân panjhennengngan maos, "Allahumma sholli sholatan kamilah." Ya Allah, totta'aghi rahmat ta'zim sè samporna. "Wa sallim salaman tamman," bân kasejahteraan, salam sejahtera, salam karajâ'ân sè samporna jhughân. "Ala sayyidina Muhammad," dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "alladzi tanhallu bihil uqadu," sè sabâb Kanjeng Nabi terurai sadhâjâ kasalbudhân. Al-uqad panèka salbut. Salbut nèka bânnya'. Uqdah panèka bânnya'. Bâdâ uqdatut tauhid, bâdâ uqdatul ijtima'i, bâdâ uqdatus siyasi, bâdâ uqdatul iqtisadi. Salbut neng è dâlem kaulâ bân panjhennengngan kayakinan ka Allah. Kadhâng abâ' lebbi parcajâ ka abâ' dhibi', lebbi parcajâ ka pèssè, lebbi parcajâ ka jabatan, lebbi parcajâ ka akal, lebbi parcajâ ka kanca, lebbi parcajâ ka laèn-laènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è sa'at panèka bâdâ kasalbudhân berarti. Karna napa? Karna orèng-orèng saleh, orèng-orèng sè mapan, para wali-walina Allah, nèka ta' nyabâ' kaparcajâ'ân salaèn dâ' ka Allah Subhanahu. Mèlana kan pas bâdâ la haula wala quwwata illa bil, ay la haula minni wala quwwata minni illa billahil aliyyil azim. Bâdâ jhughân uqdatul ijtimaiyah. Kasalbudhân kamasyarakatan, masyarakat sèttong bân sèttonganna ghenteng ta' parcajâ, ghenteng mencurigai, ghenteng napa nyamana dendam, ghenteng saling napa nyamana su'dzon, saling nyangka, saling nyangka jhubâ' bân laèn-laènna. Panèka ampon kasalbudhân neng masyarakat. Bahkan bâdâ uqdatul iqtisadiyah, kasalbudhân ekonomi. È sa'at masyarakat leburan aotang tèmbhâng menjalankan ekonomi yang baik-baik. È dimma bâdâ orèng sukses yang didasari bân otang, ca'èpon nèka ta' maso' nèka. La nèka, napa nyamana? Kasalbudhân sè bâdâ neng è abâ', baik secara tauhidi, iktisadi, ijtimai, atau siasi, sadhâjâ panèka bisa terurai, bisa bârâs sabâb Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bisa, bisa. Anapa ma' bisa? Karena bâdâ buktèna. Sahabat nèka, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi lambâ' sebelum bâdâ Kanjeng Nabi, sal-sal jhughân sebelum bâdâ Ghustè Kanjeng. Pembunuhan, andi' ana' binè' èbhendhem dhi'-odhi'. Panèka sè terjadi neng è tengnga-tengnga orèng Quraisy, è tengnga-tengnga orèng Arab. Mèlana bâdâna Kanjeng Nabi, kemudian peradaban panèka aobâ. Dâri sè jhubâ' dhâddhi peradaban sè bhâghus. Dâri akhlak sè jhubâ' ka akhlak sè bhâghus. Bahkan panyakè'-panyakè' atè panèka bârâs lèbât pasèra? Lèbât Ghustè Kanjeng Nabi. Karo ècarèta'aghi sareng Imam Hasan Al-Busiri neng è Burdah, "Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami." Kam abra'at wasiban. Ada banyak panyakè'-panyakè' panèka abra'at bârâs. Bil lamsi rahatuhu, kalabân èseddhing bân astana Kanjeng Nabi. Wa atlaqat ariban, ada beberapa belenggu bisa terlepas lèbât astana Kanjeng Nabi dari belenggu yang menyakitkan, min ribqatil lamami. Dhâbuna Burdah, wan. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami. Asolawat asareng iki. Maulaya shalli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala khairil khalqi kullihim. Sadhâjâ panyakè' lamon Kanjeng Nabi sè kasokan ngastanè, kasokan turun tangan, kasokan nambhâi, panyakè' napa'a bhâi, langkong-langkong panyakè' dengki, sombong, cerrè', bârâs sadhâjâ lèbât astana barokana bân ghânèka sè èsabâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dâlem dhiri Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ampon sèdhâ, ta' masalah, karena jangankan para anbiya, para auliya, sèdhâ itu hanya fisiknya saja, rohanina tadâ' sèdhâna. Tadâ' sèdhâna para auliya, para syuhada, para solihin, napa polè para anbiya, sanajjân secara fisik sèdhâ, tapè barokana pagghun bisa aghili dâ' ka kita sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan asholawat paongghuwân, paham ka ma'nana usaha'aghi. Misalla ta' paham, bâdâ polè dhâbuna Kè Sufyan, "Iyâ, mon ta' bisa paham ka artèna, è dâlem bâkto asholawat, paaromasa bâdâ neng è ajunanna Kanjeng Nabi. Aromasa nyabis ka hariba'anna jun-ajunan bân Kanjeng Nabi." Moghâ-moghâ jhughân èparèngaghi, yâ, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Alladzi tanhallu bihil uqadu. Lalu wa tanfariju bihil kurabu. Nèka sè èparèngaghi polè nomor dua. Ponapa? Sebab Kanjeng Nabi menjadi legghâ napa'a bhâi sè copè'. Tanfariju bihil, kasossa'an bisa jembhâr, kacopè'an bisa legghâ, jembhârâ atè, jembhârâ pèkkèran, sè bâdâ neng è kalowarga, bâdâ neng è na' poto kakabbhi, jembhâr, èpajembhâr. Napa jembhâr na' poto? Na' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè saè kakabbhi dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Panèka nyamana jembhârâ na' poto. Nomer tello' ponapa? Wa tuqda bihil hawaiju. Sadhâjâ kebutuhan. Kebutuhan panèka bânnya'. Kebutuhan ètekkanè, èparèngaghi sabâb Kanjeng Nabi. Kebutuhan panèka bânnya'. Bâdâ kebutuhanna atè, kebutuhanna rohani, kebutuhanna bhâdhân. Tidak semua kebutuhan nèka bisa ditangani bân uang, bhunten. Torè pon contona. Kaulâ bân panjhennengngan misalla orèng lakè' abinè orèng binè' sè soghi, atau orèng binè' alakè orèng soghi. Kèng bân arè nampèlèngan, senneng ta' senneng? Ta' senneng, Bu. Soghi pon. Pèssèna bânnya', fasilitas napa bâdâ, kabbhi napa, roma rajâ, mobil mewah, emmas karè ngala' misalla. Kèng bân arè èsèksa, ètampèlèng, èsoro nèka, èsèksa, èsèksa. Ghi' senneng napa bhunten? Ta' senneng. Mon ghi' senneng berarti ta' bârâs èbârâ panèka. Sebagai perempuan nèngghi, padâ bân orèng lakè', misalla, andi' binè pon soghi pon. Kèng bângal, ta' toro' oca' ka sè lakè', ta' senneng jhughân. Karna napa? Karna kaulâ rèng lakè'. Padâ andi' harapan-harapan, rèng lakè' nèka andi' harapan-harapan kepada istrinya, sebagaimana para istri nèka andi' harapan-harapan kepada suaminya. Kasennengngan panèka tidak melulu soal materi. Kasennengngan panèka tidak melulu soal nominal uang, tapè kasennengngan panèka pajhât sesuatu, syai'un, sesuatu sè auda'ahullah lissalihin, sesuatu sè pajhât Allah matoro' neng è atèna orèng sè bhâghus nèka kasennengngan, senneng. Karna bâdâ orèng mèskèn nèka senneng. Bahkan orèng malarat senneng. Orèng bânnya' senneng. Karna napa? Senneng panèka sa'adah. Senneng panèka pajhât sesuatu sè ètitipaghi bân Allah neng è fi qalbil mu'min, neng è dâlem atèna orèng sè andi' iman. Moghâ-moghâ èrajhekkèna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana kebutuhan panèka tidak melulu soal materi, ada banyak. Bahkan kebutuhan è dhunnya, è akhèrat laèn polè. Kebutuhan è dhunnya, è dâlem kobhur laèn polè, kebutuhan bânnya'. Mèlana kaulâ èmot ka dhâbuna Kè Fadlur Rahman Zaini, Umbul, Alas Bulu, wong Sorejo Banyuwangi panèka. Dhâbuna Kè Fadl, hajhât bâ'-abâ'ân panèka sè palèng rajâ adalah ma'rifatullah, kennal ka Allah. Nèka hajhât. Mon hajhât ghi' terro motor, terro sepeda, wah, panèka noro' bunte' dâri napa? Dâri hajhât sè palèng rajâ panèka. Ponapa? Ma'rifatullah, kennal dâ' ka Allah Subhanahu. La wa tuqda bil hawaij, bân jhât-hajhâtânna, kebutuhanna èparèngaghi. Lèbât pasèra? Sabâb Ghustè Kanjeng. Tello'. Bâdâ ennem sholawat nariyah panèka sè èparèngaghi bân sè èjhânjhiyaghi. Ponapa? Nomer empa', wa tunalu bihir raghaib. Èparèngaghi jhughân bukan hanya kebutuhan, tapè kasennengnganna. Mon ompamana orèng lapar, orèng lapar, tabu' rot-corotan misalla. Di saat lapar, kaulâ bân panjhennengngan nèka butuh nasi. Èngghi napa bhunten? Butuh nasè'. Mon orèng lapar bherri' aèng, kembung aèngen. Orèng lapar bherri' kerupuk, èngghi ghun adherrep. Tapè ta' kennyang, ghun. Karna kabhutowanna nasè'. Kèng, mon pas bâdâ jhuko' dâ'-endâ'enna, neng-sennengnganna, wah, senneng. Engko' mon pas bâdâ bherrâs jhâghung, kowana kowa maronggi, jhuko'en jhuko' kerrèng, sambhellâ sambhel acan, mattowa lèbât, ta' enga' engko' la, ta' èkèrè sapa. Ghâllu, nah, kan nga' rowa ca'na istilana èko. Karna napa? Karna katemmo kan neng-senneng. Ibarat orèng adhâ'âr, ibarat orèng ngakan, lapar, sè èkabhuto panèka nasè', jhuko' panèka kasennengngan. Mangkana hawaij bân raghaib nèka sesuatu yang hampir sama, tapi tidak sama. Kabhutowan bân kasennengngan. Andi' ana' mapan, tèngkana mapan, akhlakka mapan, senneng ta' senneng? Bhuto ta' bhuto? Napa polè pas senneng polè, ètambâi pènter, alèm. Èngghi? Wah, senneng. Napa polè lebur, napa nyaman aladhin masyarakat. lebur napa? Nèka senneng sajân. Nèka hawaiju bân raghaib. Empa'. Nomer lèma' ponapa? Wa husnul khawatim. Bân bhâghussa dhi-budhina è sadhâjâ hal. Husnul khotimah è sadhâjâ hal. Ma' pas èkoca' sadhâjâ la èngghi, karna bisa sadhâjâ husnul khotimah. Adhâghâng, dhâghângnga husnul, atanè, tanèna husnul, akalowarga, kalowargana husnul khotimah sadhâjâ, karna ibaratta singkatta husnul khotimah panèka ibaratta kaulâ bân panjhennengngan odi' dâlem saarè 24 jam, sebisa mungkin 24 jam panèka tidak terbuang, sadhâjâ dhâddhi ghânjhârân bernilai pahala neng è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan abâ' atana', misalla ibu-ibu atana', aghuring jhuko', ngocèk palappa, kaangghuy rakana, kaangghuy ana' neng è po'-compo', sadhâjâ bernilai pahala. Mangkana ta' parcoma. Mangka bâdâ dongèng panèka, bâdâ orèng binè' è bândhâ bâsa panèka mator ka Ra Ahmad, "Kèyaè, abdhina malemma ka'ènto amèmpè Rasulullah." Èngghi nèka anggota sholawat, "Abdhina amèmpè Kanjeng Nabi, Kèyaè." Amèmpè rabu, mèsem, pas bâdâ sè abâlâ ka abdhina ka'ènto, "Jârèya nabbhina bâ'na." Èngghi bhâsa bândhâ bâsa, èko. "Jârèya nabbhina bâ'na," èko. Dhingèn tanya'aghi, ca'èpon ponapa lakona? Orèng binè' panèka sobung. Sekilas tidak istimewa apa yang dilakukan. Bânnè ahli tahajjud, bhunten. Atau ahli sadhâka ka bânnya' orèng, bhunten jhughân. Biasa-biasa tampilanna. Tapè dhing ètanya'aghi, "Napa, Bu, amal sampèyan saèngghâna ma' bisa segghut èrabuwi Kanjeng Nabi?" Ternyata dhâbuna ibu panèka, "Bhunten sobung, Kèyaè, abdhina coma mon atana', ngocèk palappa, aghuring jhuko', panèka abdhina aladhin ana' bân aladhin lakè. Abdhina nyo'on pajhât ka Pangèran, 'Pangèran, abdhina ta' bisa mabhunga lakè kacuwalè lèbât ka'dinto.' Nyo'ona abdhina amassa', atana', aghuring jhuko', ngocèk palappa. Nilaèyaghi, padhâddhiyaghi ghânjhârân ka'ènto neng è ajunanna ajunan." Kalakowan panèka, kalakowan amassa', ngocèk palappa, aghuring jhuko' panèka sè bernilai kemudian neng è sisi Allah Subhanahu. Nèka bhâghus panèka mon ètèro, Pak. Kaulâ bân panjhennengngan, panjhennengngan sadhâjâ ibu-ibu nyo'ona pangapora, mator cangkolang kaulâ, panèka bhâghus mon ètèro. Panjhennengngan mon atana', èngghi? Terserah ampon, napa atana' ngangghuy tomang, napa atana' ngangghuy kompor, rice cooker, napa elektrik, napa ta' elektrik, terserah ampon, poko' atana', aghuring jhuko', ngocèk palappa, aladhinè lakè, niyataghi panèka nyarè ghânjhârân, bânnè pèra' mabhunga'a lakè, tapè mabhunga'a karna orèng binè' pajhât kawâjibhânna panèka aladhin lakèna, èpakon Rasulullah, èpakon Allah, karna ampon nga' ghânèka sè ètantowaghi bân aghâma. Niyataghi nga' panèka. Moghâ-moghâ jhughân èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Panèka sala sèttong ma'nana husnul khotimah. Bânnya' artèna panèka. Sè terakhir, nomer ennem, wa yustasqal ghamamu biwajhil, bân mendung mencair menjadi hujan sebab salèrana Kanjeng Nabi. Panèka kalimat kinayah, panèka kalimat parsemmon. Karena mendung ternyata dalam bahasa apapun, bukan hanya literatur bahasa Arab, mendung panèka identik dibahasakan kalabân sesuatu yang tidak enak-enak, yang tidak mengenakkan. Kasossa'an, nèka èkoca' mendung. Kenapa wajahmu murung? Kenapa wajahmu mendung? Nah. Lah, mencair menjadi hujan berarti ibaratta panèka ollè kebahagiaan. Lah, mendung mencair menjadi hujan. Walaupun kaulâ bân panjhennengngan nèka sakala-sakala, sekali-sekali katemmo ka bhârâng ta' saè, katemmo ka bhârâng sè ta' nyaman, tapè lèbât ta' nyaman panèka berujung kebahagiaan. Nèka sè èparèngaghi dâ' ka orèng sè lebur asholawat ka Ghustè Kanjeng. Walaupun katemmo ka bhârâng ta' saè, tapè akhèrra bhâkal ètotop kalabân akhèrra èpadhâddhi mencair menjadi hujan, akhèrra menjadi bhârâng sè saè. Ennem panèka sè èjhânjhiyaghi sadhâjâ, moghâ-moghâ èparèngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Para ajunan, para èbhu-èbhu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nyo'ona cokopaghi napa sè bisa kaulâ mator. Lamon bâdâ sala, panèka murni dâri kaulâ. Lamon bâdâ bhendherrâ, panèka jhughân murni dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma sabellumma ètotop, kaulâ bân panjhennengngan maos sholawat areng-sareng, èngghi? Sadhâjâ panèka bân cahayana sholawat ghânjhârânna sadhâjâ, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èghâbâyâ panyabis dâ' ka Kanjeng. Ngèrèng areng-sareng kalabân serius ongghuwân niyatanna, sesuai kalabân niyatan terro tambâna iman bân cinta, terro ollèya husnul khotimah, terro ghâmpang narèma burughânna Allah bân Rasulullah. Nomer empa', terro èjhâuwaghi dâri bâlâi bân musibah. Sè terakhir, abâ', keluarga, bahkan negara Indonesia sè kita cintaè, moghâ-moghâ dhâddhi negara sè ngèbâ kaontongan ka kita sampè' ka akhèrat. Amin. Allahumma, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Al-Fatihah. Sanajjân èmaos sakalèyan areng-sareng, tapè moghâ-moghâ èparèngaghi akadhiyâ sè èmaos 4444 kalè. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ masyayikh, tamaso' sholawat nariyah panèka di dalamnya bâdâ Kiai Muhammad bin Imam bin Abdul Kabir Gunung Sari. Bân sadhâjâ para masyayikh dâri Bhângkalan sampè' Songennep, sadhâjâ ghânjhârânna moghâ-moghâ èpamèlowa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita moghâ-moghâ ollèya barokana. Amin, Allahumma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi. Ya Rabbana bi jalali wajhika. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim ala Ramadan wa sallim ala Ramadan wa sallim ala man taqabbala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bihaqqi Rabbina Sayyidil Adnan wa sallim ala Ramadan. Allahumma barik lana fi auladina wa waffiqhum li ta'atika wa la tadurrhum warzuqna birrahum bihaqqi Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.